Frida, Frida. Yes, so Frida don buy market. She don buy market and she dey sell am according to how she take shade her market. Yes, so my people, Frida wey come out come dey fight against Korah Obidi from nowhere. Like, seriously, Frida don buy market. My lovely people, I greet you according to the time you are watching and the place you are watching from. Welcome back to yet another interesting gist on Trending Gist. This one na Frida matter o, yes o. Frida wey come out come say na Korah Obidi she see for her dream. Say now she wan come dey drag Korah Obidi. Sake of say she don dey like Justin Dean right from day one. She no see as she wan take enter. She don try, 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 now she come come out come start to dey blab on social media. Dey say all sort of things against Korah Obidi. Now she don buy market. Una know say for this internet, this social media life wey we dey now, no just match line, sake of say if you match line, the internet must go dig you out, eh? They go dig you out. That place where you keep your secret, na there they start to dey dig. Yes, so Frida don buy market, and yes, I don't know if na to dey clap for her now, abi na to dey cry for her, abi na to dey dance for her. But all I know be say the person wey come out say he wan come fight Korah Obidi should look very well. You no suppose to just come out from nowhere sake of say you want her man, her ex, you come dey drag her when you get your own dirty linen wey you suppose to go wash for your backyard. Yes, so my beautiful people. Now, Frida don book for this market. Yes, she order for this market. Now she dey reap from it. Yes, so she order for this market and she dey reap from it. Imagine Frida coming out from nowhere. She come come out, come dey fight Frida. Just dey drag her left, right, and center. If you really ask Frida, what did Korah actually do to you? Wetin Frida go talk say na im Korah do to her, wey make her just come out, come dey say all sorts of things against Frida, against Korah. Sake of say she don dey far, dey eye the bobo from afar. She no know how she wan take come close to the bobo. Na she start to dey drag Korah. Dey say all sorts of things against Korah. According to her, for one video wey she make, she talk say she no like Korah. She say a lot of things, like, seriously, about Korah. And I was like, what actually happened to this lady and Korah Obidi? Where dem from see? Wetin dey cause this gbege wey dey go on, wey make you just come into Justin Dean life? Justin Dean wey you even talk say she no like before, sake of say she no like Korah. Even if you no like Korah and because of Korah you no like Justin Dean, does that mean, okay, you dey eye the guy? Na you talk say you no like am before, you just come jump out, come dey drag am so that make dem for say two of una na one. Like, seriously, this lady, you need some checking. So as she dey drag Korah, dey call Korah all sorts of name. Dey call her all name wey dey planet Earth just to make herself look good. Na there na internet come out, come go dig up her secret. Yes, so dem dig her out, come find out say her own dirty linen na even many pass Korah wey she dey drag. My people, my beautiful people, as she dey throw give Korah left, right, and center, na there as dem dig her secret out, na there dem come find out say she wey dey talk about Korah, na she even worse pass Korah. Even the Justin wey she dey one corner dey eye, dey look for how she wan take gain favor from Justin so that Justin go feel say na she better pass, sake of say dem don see am say Justin dey like anything that had to do with slim and shaky shaky, you know, all these kind of things. So Justin come carry her near body, sake of say she get that kind body, she dey dance, she dey shake it, she dey do all sort of things. Justin come find out say, ah, this woman wey come out come dey help me dey fight Korah, even worse pass the Korah wey dem dey talk about. My people, wonders, they say, shall never cease. Na as Justin come find out say Frida na a big liar. Frida dey lie for Africa, even collect award. Yes, so na there Justin come like, oh, this woman, Korah na saint. Wetin Korah actually do to me? Korah na saint. Yes, so my people, this Frida come out online, come dey say all sort of things. If you should hear that video, e no go too dey good say make I play that video for there, because she said all sort of things. Like, seriously. Na there, as I come dey see this one now, I say, ah, this woman, you for no just talk at all, because na by yourself na you come go market, go buy, go buy the ant infested wood. This one no be farm you go. You come go market, go buy the ant infested wood, carry come house, come dey disgrace yourself for social media. Even when Justin found out say Frida na this kind yeye person like that, Justin be come dey give Frida some distance o. But Justin come find out say, ah, I go fit use this lady take bring out my name o. Many people go talk when they see say me and this Olosho go fit, when they see the two of us, they go feel like, oh, na so Justin be, okay, na this kind thing they want. They go use am take talk more. My people, wetin Justin like na just make dem dey hear him name. He just want that they call him out, make dem just dey call am out. That's why every blessed day him dey come out, dey drop one lie or the other, dey say all sort of things against Korah. My people, my beautiful people, now recently, days back o, now we even find out say this Justin wey e go report Korah, dey talk say Korah dey bring him children for social media, come carry am go court, say e no want to dey make dey present the children for social media. Na this same Justin na him pikin open him yansh some days back, come talk say him, she be talk say she like her father place, so she was even telling her mother say she wan go her father side. Her mother was like, ah, why, my side no good? Then I will like get to him, I will tell him, okay, your daughter say he wan come your side o, even though they were only allowed to dey go Justin house on Sunday. My people, my lovely people, na there the girl come talk to her. She come talk say, but the problem be say when she dey sleep at night o, Justin dey come, come dey wake her up, dey do video. Una know say Justin don first lie against Korah, come talk say she dey make video of her children dey sell go Mexico. My people, my lovely people, now this thing, this revelation wey this pikin carry come out so, wetin una dey take out of it? Does it mean that Justin is actually doing that thing wey him dey accuse Korah of? Like seriously, this man, truth no actually dey him mouth o, and he full of drama, no be small. Yes, so the drama wey Justin dey look for right now, he get am full everywhere. He dey look for that person wey him go take dey carry him name come out, make dem dey talk about him, so that him page go dey get the traffic wey him want. You mumu just come come out from nowhere, come say, if I make Korah Justin's ex my enemy, Justin go like me. Justin go like me, and Justin go dey, we go dey drag the traffic. Like seriously, you are the biggest mumu of, as in, ever. Frida, you no suppose just come involve yourself for this matter, sake of say you are just fooling yourself, selling yourself, and making yourself look bad in the eyes of the people. Yes, so na wetin you plant, na you reap. So yes, they say what you sow, you reap. You plant this one and you reap am in full, as in full package. You reap shame sake of say online people come discover who you are, say you no be real person. Yes, Justin is just using this Frida to drag traffic. Yes, when he don tire to use you as he use Korah, he go dump you for one corner. And mind you, it go even still surprise you say Justin still like Korah. Yes, Justin still like Korah. So just dey play, you go explain tire. My beautiful people, tell me what you think in the comment section. Thank you for watching, and if you enjoy watching, kindly click on the subscribe button and also on the post notification bell, so you go always dey get notified anytime I post a new one here. Give this video a thumbs up. Returning subscribers, old and new, yes, you that is coming to this channel for the very first time, I do appreciate you. Thank you and God bless you real good. I'll catch you in my next video. Until then, guys, bye bye for now and thanks for watching.